Dia dhaoibh a chairde, tá fíor fáilte romhaibh ar ais go dtí Scéalta le hAoife. Tá súil agam go bhfuil sibh go maith inniu. Bhfuil sibh réidh anois le haghaidh an chéad scéal eile? Ó go hiontach, tá mise go deimhin. So an scéal seo, tá sé faoi oíche atá an-dorcha ar fad agus roinnt ainmhithe atá san oíche sin. So an scéal atá ann ná An Oíche Dhorcha. Hmm. Cén saghas ainmhithe atá anseo againn? Tá gráinneog, tá broc, tá frog, tá luch agus coinín. Now, n'fheadar cén fáth a bhfuil lampa acu? Hmm. Fan go bhfeicfimid. So, An Oíche Dhorcha. Tá sé scríofa ag M. Christina Butler, Jane Chapman agus rinne Tadhg Mac Dhonnagáin na, an leagan Gaeilge dúinn, so go raibh maith agat Tadhg. Now, fan go bhfeicfimid. Bhí Féilim Frog an-sásta. Bhí, bhí sé tar éis an geimhreadh a chaitheamh ina chodladh. Anois bhí an t-earrach tagtha agus bhí Féilim ina dhúiseacht arís. Bhí sé in am a bheith ag spraoi arís lena chairde Breandán Broc, Gráinne Gráinneog, Cóilín Coinín agus Liadán Luch. Féach uirthi anseo. Le titim na hoíche, las Féilim a lampa agus d'fhág sé slán le a chairde. Ar aghaidh leis tríd an gcoill, ar ais abhaile chuig a lochán uisce. Wúúú! a bhí ag an ngaoth sna crainn. Íc! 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 a bhí ag an lampa agus é ag luascadh ó thaobh go taobh. Agus ina thimpeall, an oíche dhorcha. Nuair a tháinig Féilim chomh fada leis an lochán, leag sé uaidh an lampa ar an talamh. Bhí sé díreach réidh le léim isteach san uisce nuair a chonaic sé fathach mór gránna dubh agus crúba móra fada air. Ó a Dhia, féach air sin! Rug Féilim ar a lampa agus ar ais leis go beo tríd an gcoill. Tá fathach mór gránna sa lochán! a dúirt sé. An bhfuil tú cinnte? arsa Gráinne Gráinneog agus í ag gáire. Tá! arsa Féilim bocht agus é ag crith le heagla. Ceart go leor, arsa Gráinne, rachaidh mé siar leat arís go bhfeicfimid. Rachaidh mise chomh maith, arsa Liadán Luch. So tá an bheirt acu ag teacht. Ar aghaidh leo tríd an gcoill. Wúúú! a bhí ag an ngaoth sna crainn. Íc! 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 a bhí ag na lampaí agus iad ag luascadh ó thaobh go taobh. Agus ina dtimpeall, an oíche dhorcha. Fan liomsa! arsa Liadán Luch. Stop Gráinne agus Féilim ag bruach an locháin. Anois, arsa Gráinne, cá bhfuil an fathach mór gránna seo? Ansin atá sé! a bhéic Féilim Frog. Cuma níos mó a bhí air, a bhí anois air, le crúba móra fada agus spící gearra ar a dhroim. Fathach! arsa Gráinne Gráinneog. Ó, rithigí, rithigí! Fathach, an ea? arsa Cóilín Coinín. Fathach! Níl a leithéid de rud ann agus fathach. Seo leat siar chuig an lochán go bhfeicfidh tú féin, arsa Gráinne agus í ag crith le heagla. Seo linn, mar sin, arsa Cóilín Coinín. Fathach! arsa Féilim bocht, fathach i mo lochán inse! Ar aghaidh leo tríd an gcoill. Wúúú! a bhí ag an ngaoth sna crainn. Íc! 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 a bhí ag na lampaí agus iad ag luascadh ó thaobh go taobh. Agus ina dtimpeall, an oíche dhorcha. Fan liomsa! arsa Liadán Luch. Ó, Liadán Luch bocht, sí greamaithe. Stop Féilim agus Gráinne agus Liadán agus Cóilín ag bruach an locháin. Ansin atá sé! a bhéic Féilim Frog. Cuma níos mó fós a bhí anois air, le spící géara ar a dhroim, crúba móra fada air agus péire eile lámh! Ó no, féach ar an bhfathach seo. Fathach! arsa Cóilín Coinín. Rithigí, rithigí! Ar ais leo tríd an gcoill, ag léim agus ag rith agus ag titim. Fathach? arsa Breandán Broc. Níl a leithéid de rud ann agus fathach. Ní dóigh liom sin. Sin a dúirt mise, arsa Cóilín Coinín. Ach tá sé ann, fathach mór gránna. Seo linn mar sin, arsa Breandán Broc. Seo linn go bhfeicfimid. Ar aghaidh leo tríd an gcoill. Úúúú! a bhí ag an ngaoth sna crainn. Íc! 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 a bhí ag na lampaí agus iad ag luascadh ó thaobh go taobh, agus ina dtimpeall an oíche dhorcha. Fan liomsa! arsa Liadán Luch. Sí greamaithe arís. Díreach agus iad tagtha chuig bruach an locháin, shéid an ghaoth go láidir. Mhúch sí na lampaí go léir. Nílimse in ann aon fhathach a fheiceáil, arsa Breandán Broc, tar éis píosa. Tá sé an-dorcha, sé sin an fáth, arsa Féilim Frog de chogar. Sheas siad ansin faoi sholas na gealaí ag fanacht. Díreach ansin tháinig Liadáinín Bheag suas leis an gcuid eile acu. Anseo atáim! a deir sí, ón taobh eile den lochán. Bhreathnaigh Breandán, Cóilín, Gráinne agus Féilim anonn ar an luchóigín. Ansin chonaic siad rud éigin eile, rud éigin beag agus dubh ag bogadh in aice léi. An bhfeiceann tú é sin? arsa Gráinne. Ó, feiceann, arsa Cóilín Coinín. Ní hin fathach. Ní, níl ann ach scáil, arsa Féilim Frog. Féach. Scáil ón lampa! Ná habair gur scáil a bhí ag cur eagla oraibh an t-am ar fad! arsa Breandán Broc. So an scáil atá ann, nó an, an scáth. Thosaigh na cairde ag gáire agus ag gáire. Bhuel, mura bhfuil aon fhathach ann, arsa Féilim Frog, tá mise ag dul abhaile. Leis sin, thug Féilim Frog léim agus splash! Agus isteach leis sa lochán. Ó, agus sin an deireadh! Á, thaitin sé sin go mór liomsa, bhí sé sin go hálainn. So, cad a bhí ann ar deireadh? Ní raibh ann ach scáil! So, má tá sibh riamh sa dorchadas, bíodh lampa i gcónaí libh. Slán anois a chairde agus feicfidh mé sibh an chéad uair eile le Scéalta le hAoife.